Nyob zoo na, hnub no ces kuv rov qab los thaij es tus ntxhais thiab tus vauv hnub ib ntawd na yom, qhov uas peb mus yuav tsheb rau tus ntxhais thiab tus vauv nkawd na. Ces peb hnub no ces yog hnub uas nraug vauv lawv tuaj na, nkawd tuaj ces tab tom npaj kaas teeb ib yam no, kaas teeb tau ces ib pliag 11 moos tej ntawd ces lawv tuaj na. Tam sim no ces cov viv ncaus thiab cov niam ntxawm, cov nyab, cov muam, cov ntxhais tseem tuaj sib pab ua hauj lwm zom pes zaws li na. Zoo siab tshaj plaws li os hnub no na, hnub no yog ib hnub zoo uas rau nkawd rooj tshoob na. Leej twg nyob ze ces tuaj. Tam sim no nkauj nyab nraug vauv lawv tsis tau tuaj na, tus ntxhais thiab tus vauv nkawd tsis tau tuaj, nkawd tseem nyob hauv tsev na yom. Nkawd tseem nyob es thov txim na, nkawd tseem tsis tau tuaj na, ib pliag tav su tej ntawd ces nkawd tuaj txog na. Kuv mam li los thaij rau nej saib tias lawv tuaj es yuav haib npaum cas no na. Pab no tab tom tev qej na, pab no na. Pab tom no chais paj tsawb. Ces meb tsis noj hauv tsev, nqa os tshuav ntau ntau peb noj hauv tsev. Tsis tau noj tshais ntag, nej pab ko ces nej sawv lig tshaj kuv thiab. Pab no chais paj tsawb na, pab no. Muab rau ob tug. Pab no chais paj tsawb ib pliag yuav ua xab noj na. Ho pab txiv neej tod mas lawv tsuav nqaij os, pab tod mas lawv tsuav nqaij, ib pliag nkawd yuav ua laj ua xuais na. Leej twg nyob ze ces tuaj, tuaj los. Tais kiab ne. Pab no lawv tsuav nqaij na, tib neeg mas lawv hais lus coob coob ces nej yuav tsis hnov kuv hais lus na, tab sis mas kuj thov zam txim thiab yom, lam thaij ua rau dig no rau nej saib, txawm tias tsis zoo qhov twg los nej txhob xav li cas na. No ces kuj tsis yog tshoob loj thiab tab sis mas niam laus nkawd kuj tias xaum es cov paj no phaj no tuaj thaij duab no na yom, ces thiaj li tau xaum na. Ces nws kuj tab tom na, nkawd tus tswv no tab tom es tuaj kho na. Hluas nkauj no mas maj thaij duab tshaj plaws li hluas nkauj no na. Nkawd tab tom kho na. Ib pliag thaum ua tau seb yuav zoo npaum li cas na. Nej tos npaj saib mus seb txog thaum kawg seb nws yuav zoo cas na. Zoo nkauj tshaj plaws li os lawm. Kuj yog ib hnub zoo uas, hnub no kuj yog ib hnub zoo uas noj tshoob thiab kuj yuav ua kev zoo siab thiab ua chaw thaij duab rau tus ntxhais thiab tus vauv nkawd thiab no ces zoo nkauj tshaj plaws li na. Ab tsi, ib pliag puab muab pa poos tau zoo nkauj mas tshuav cov hov ub no ntau ne, koj puas ob nab hov. Niag nas kuj tuag, niag tus quas yawg kuj tuag. Niag iv tsis muaj quas puj, niag tsis muaj quas yawg, ob tug ntsuag no, ob tug txaus hlub. Pab no tab tom ua qej ua dos na, pab no na. Pab no dim mov. Pab no ces tab tom dim mov na. Ntxim qab tshaj plaws li os. Cov no txhoov tauj qaib cov no na. Tsis li no los kuv tsis tau ua dua ib zaug li. Ces tam sim no ces tab tom ntsuab cov paj no na. Kuj tsis ua tshoob loj thiab tab sis mas kuj xaum es lub phaj no tuaj thaij duab, tuaj thaij duab es ua kev zoo nkauj rau tus ntxhais thiab tus vauv xwb na. Txawm tias ua tshoob me xwb peb ua tau li cas los thov nej zam lub txim na yom. Ua tau tsis zoo nkauj los thov nej zam lub txim pub na. Tus ntxhais lub npe ces hu ib yam no na, txawm kuv tsis hais los nej yeej paub yom. Tus vauv lub npe ces hu ib yam no na, txawm li cas los nej yeej paub. Tam sim no tseem tsis tau tiav os. Tam sim no ces tab tom yuav ua ib co nyas, ib co nyas mas nceb qaub no na, ces leej twg nyob ze ces tuaj koom peb tuaj noj na. Xuj no kuv kuj tsis tau noj dua li thiab os, tab sis mas nyuam qhuav noj zaum no, nyuam qhuav yeej kheev kheev noj tab sis tsis kheev ua na, ces zaum no yog zaum noj khav lej na, sim seb qab li cas os. Nkauj Nyab nrog vauv tsis tau tuaj na. Tus no yog niam tais, tus puag me ab no yog niam tais. Niam tais puag, tus ntxhais hlob, tus ntxhais, tus me ab mos ab na. Ho tus no yog kuv niam laus, tus no yog tus hlob kiag, tus no yog kuv niam laus hlob kiag, ho kuv yog tus ntsab, kuv yog tus yau hlo na. Ho tus puag me ab tom no yog tus ntsab na, peb muaj peb viv ncaus xwb ces nkawd kuj yuav txiv tag tshuav kuv na. Ces tshuav kuv tseem tsis tau muaj neej, tsis tau muaj txij muaj nkawm na. Cov no ces yog cov txuj lom na. Hluas nkauj, leej twg nyiam coom tau na, tsis tau muaj hluas nraug na. Tam no tsis tau muaj neeg. Tam sim no tab tom los do xav thiab do cov, kuv tsis paub tias cov no lawv hu nyas, nyas mab tsi, nyas yos xoob los. Cov no yog xa mus ne, cov no ntxim qab tshaj plaws lawm. Tib pab niam tsev no mas tib pab ua keej keej ua noj ua haus xwb na. Cov niam tsev no mas keej do zaub, do nyas tiag tiag li lawm. Tus no yog kuv nyab na, kuv nyab hais tias lawv yog xim mus ua zaub noj me nus tsawg yam los lawv yeej txawj tag na, yog leej twg toob kas mej khuam ces tuaj coj pab no. Pab mej pab ne, nyob Npos Kaub na pab no. Tus no kuj yog ib tug txawj me nus tshaj plaws. Muab li cas ntawd na? Pab no mas txawj ua zaub ua me nus tshaj plaws lawm. Ntxim qab tshaj plaws. Nab ya, nyab cov nab ya tshiab. Koj pum los. Nyias ua nyias yam li na, keej tshaj plaws. Tes dlaab kua tsawg yom. Zoo nkauj hos. Tam sim no ces peb qhwv zaub qhwv mov thiab peb los, tam sim no ces peb los muab cov nyam mas qhwv rau hauv lub koom na yom. Qhwv rau hauv lub koom ces ntawm no kuj yog kuv ib tug phooj ywg na. Kuv tus phooj ywg ntawm no nws kuj tsis paub hais lus na, nws yog Mab tab sis mas nws tsis paub hais lus Hmoob thiab nws tsis paub hais lus Mab thiab. Nws yog neeg tsuas tsuas na yom, nws yog ib tug tsuas tsuas tab sis mas nws siab zoo heev na. Ces ua hauj lwm ces nws yeej tuaj hais kuv tias peb yuav noj tshoob thaum twg no ces kuv tias peb yuav noj tshoob rau hnub no hnub no ces nws yeej paub paub tuaj pab yus, nws nqa nws tsiam thiab nws yeej tuaj pab yus ua hauj lwm na. Nws lam zoo yam no nws tsis paub hais lus tab sis nws lub hlwb ntse thiab nws xab tshaj plaws li os. Nws yog ib tug neeg uas huv huv cuag nkaus dab tsi na. Ib txhia ruam mas nws tsis paub ua hauj lwm dab tsi mas kuv tus phooj ywg no mas nws paub ua hauj lwm tshaj plaws thiab nws siab zoo thiab nws nquag nquag thiab nws pab yus rau ub rau no, nws xab xab aj cuag nkaus dab tsi na. Ces tam sim no ces tom no kuj yog ib co txiv neej lawv nyob tom lub teb tom no na yom. Ces tib neeg kuj sib pab ua hauj lwm rau ub rau no, sib pab ua hauj lwm tav tav tog tog. Ces kuj los lom zem thiab na. Hnub no peb kuj yog hnub uas lom zem tshaj plaws, lom zem heev na. Ces leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb koom na, tuaj nrog peb koom thiab. Tam sim no nkauj nyab nrog vauv tsis tau tuaj na yom, tsis tau tuaj ces peb sawv daws los nyob sib pab qhwv xav thiab. Cov no ces peb qhwv xav na, peb twb qhwv cov nyam tag ces peb los qhwv xav na yom. Ces ua thaj no xwb na, sib pab qhwv tsuag tsuag yam no tag ces peb thiaj tau ua lwm yam na yom. Khwv khwv tshaj li thiab lawm, khwv kawg nkaus li na. Yog kuv tus niam laus thiab txiv laus ces peb yuav tsum tau pab tiag tiag li vim rau qhov tias tsis muaj neeg ua na yom. Ces yus tib pab niam tsev tuaj sib pab ua xwb na. Lawv zoo siab tshaj plaws li os. Ntawm no ces kuj yog kuv niam laus thiab kuv ob tug niam laus na. Ntawm no ces yog kuv ob tug niam laus kuv nco thiab kuv hlub tshaj plaws. Txav kev, txav kev niag. Luag luag mas. Tuaj nkag hauv. Ua tus nkauj kuv. Tam sim no ces nkawd tuaj txog nraum zoov na, tub nyab tuaj txog, ntxhais vauv tuaj txog nraum zoov ces tseem tab tom hais zaj tshoob. Peb xij los. Tau plag kuv mam pais muab rau mej os, pab no tshaib plab dhau noj mov dej na, pab no na. Nej tshaib plab dhau puas yog? Tshaib plab kom tsij noj mov, txhob txaj muag, txhob txaj muag kom tsij noj. Ces tam sim no tus ntxhais thiab tus vauv nkawd tuaj txog na yom. Lawv tuaj txog ces kuv yuav los thaij hauv tsev tab sis mas tsaus tsaus ntuj yam no ces yuav tsis pom tseeb na, yuav tsis pom tseeb tab sis mas thaum nej zam lub txim pub thiab na ib tsoom phooj ywg na. Vim rau qhov tias hauv niam laus nkawd tsev hauv no ces taws ib lub dob fais xwb na yom, ces nws tsaus tsaus cuag nkaus dab tsi na. Tab sis txawm li cas los thov nej ua siab ntev nrog kuv saib mus na yom, nrog kuv saib mus hais tias nws yuav zoo li cas thiab peb kev cai Hmoob. Tam sim no peb yog cov tseem coj kev cai qub na, ces tam sim no tus ntxhais thiab tus vauv thiab niam tais nkawd tseem sib tham Xyov nkawd tsis sib tham hais tias pais yuav txiv cas yuav zoo siab luag luag ntxhi xwb tsis nco niam tais li no na yom. Ces tus ntxhais thiaj li luag luag na. Ces tus no kuj yog niam tais Ntsuab, tais Ntsuab los kuj zoo nkauj tshaj plaws thiab na. Ces tus phij laj thiab tus nraug vauv ces nkawd tab tom yuav pe na yom. Kuv tsis paub tias xyov nej hais cas tab sis peb cov lus Hmoob tam sim no ces peb siv tias pe no na. Ces tam sim no nkawd tseem sib tham sib tham sib tham tias cas yuav txaj muag thiab cas yuav xav luag thiab cas yuav lom zem thiab no na. Nkawd tham txog no tau qhov na yom. Ces kuv kuj tsis muab tso tshuab rau nej mloog tab sis mas tib neeg coob coob ces ntshai na. Ces tam sim no tus vauv thiab tus phij laj nkawd los pe lawm. Nkawd los pe qhov no mas lawv hais tias pe kwv pe tij pe neej pe tsav no na yom. Ces kuv kuj tsis paub hais ntau ntau yam thiab tab sis mas raws li kuv paub mas lawv hais yam no xwb na. Ces tab sis kuv xav tham txog ib qho me me hais tias peb cov Hmoob Ntsuab na yom, peb yog Hmoob Ntsuab na, tab sis kuv los thaij no ces kuv pheej nyiam hais lus Hmoob Dawb xwb, thov nej zam lub txim pub thiab yom. Raws li peb cov Hmoob Ntsuab no mas lawv tuaj ua tshoob mas tsis tshua pe heev na, tsis tshua pe heev, tab sis peb cov Hmoob Ntsuab no mus yuav tau nyab Hmoob Dawb no mas, raws li mus ua nyab Hmoob Dawb tshoob no mas pe heev tiag tiag li na. Pe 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 pe, kuv xav maj tias, kuv tsis paub tias xyov cas nej cov kev cai Hmoob Dawb nej yuav coj ntsuj tag npaum ntawd na. Nej xav maj tias pe kiag cov tub, ib txhia twb yuav los pe cov xiam mus lawm na yom. Pe tag nrho tej lub tej lam tej cov laus cov hluas, pe tag nrho tej ua yam peb tseem hais cov nyob Meskas los pe, Thaib teb los pe, tsuas yog tias kwv tij xwb na. Kuv xav kom nej pauv qhov no thiab na yom, nej txhob coj li no lawm na. Peb cov Hmoob Ntsuab mas peb tsuas support tias pe tsuag tsuag qhov tseem ceeb xwb na yom, peb tsis pe li nej na, peb loj laab tag cov qub lawm na. Ho nej cov Hmoob Dawb mas raws li mus ua tshoob mas kuv pom pe mas ntuj xav maj tias pe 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 ob niag npaum yuav tuag tiag tiag os. Pe pe pe, ib tug nyob ib sab tuav ob niag, tus vauv ib sab npab thiab tus phij laj sab npab na, pe kiag sawv tsees lawv tsub kiag, pe kiag sawv tsees lawv tsub kiag xwb na. Mas kuv xav kom nej pauv nej txoj kev cai qub ntawm no thiab. Kuv kuj tsis yog ib tug neeg txiav txim na, tab sis mas kuv kuj los hais tas lus thiab, kuv kuj los hais li qhov tseeb thiab no na yom, vim rau qhov kuv yeej pom no ntau hlo lawm na. Ces yog tias mus ua nyab mus ua vauv Hmoob Dawb, yog tias tau pe npaum no ces kuv tsis yuav poj niam Hmoob Dawb li na. Kuv yeej hais ncaj yog tias kuv yog txiv neej na, tab sis kuv yog poj niam no ces nej twb tuaj yuav peb ne, nej yog Hmoob Dawb nej tuaj yuav peb yog Hmoob Ntsuab ces nej tsis tau pe ntau ne. Lam hais si xwb na. Ho qhov no ces tam sim no peb tus ntxhais tab tom los nrog peb thaij duab ua si na. Ces kuj tsis noj tshoob noj na yom, tab sis mas peb kuj xaus ib lub phaj tuaj thaij duab thiab. Ces kuj cia kom los thaij duab thiab. Ces tab tom los lom zem na. Leej twg nyob ces tuaj na. Yog nkawd tus muam na, yog nkawd tus muam ces los nrog nkawd thaij duab ua ke.